Saba tek sıcaq töşek ve lezetli saba yemegi degil de, çoqusı şeer adamları içün suniy toqtavlar bekleydir. Saba saat sekizden onğace çoqusı adamlar işke, oquvğa, ekimlerge baralar ya da ana-babalar balalarını mektepke, balalar bağçasına alıp keteler. Böyle çoq aydavcılar suniy toqtavlar yaratalar. Bu toqtavlarnı daa qazalar küçleteler. Suniy toqtavlarnen çeşit memleketlerde çeşit usullarnen küreş alıp baralar. Singapurda bu toqtavlarnen pek güzel küreşeler, lâkin diger memleketler bu usulnen qullanmağa çoq aşıqmaylar. Memlekette satılğan maşinalar sayısını azatalar, fiyatlarını üç derecege yükselterek. Bundan ğayrı, devlet müessiseleri çeşit vaqıtta çalışıp başlaylar, hadimleri bir vaqıtta çıqmamazlığı içün. Londonda toqtavlarnen şeer merkezine paralı kirüvinen küreşeler. Meraqlısı şu ki, ekologik yanğıldaki maşinalar böyle tölevden qurtulılalar. Braziliyanıñ paytahtında bazar ertesi künü bir ve ekinen yekünlengen maşinalar kirsetilmey. Salı künü üç ve dörtnen ve ilâhre. Lâkin politsiya hadimleri bu alnı nezaret etip olmaydır. İndiyada yaratılğan suniy toqtavlarnı politsiya hadimleri küreşip olmay. Yol ortasında sığırlar yatalar. Bilgenimiz kibi olar İndiyada aziz ayvanlardır. Nyu-York şeerinde iç bir türlü aydavcı razı qalmaz eger yollarda toqtavlar qaidesini ögrenmese. Episinden ziyade çoq olğan avtomobiller Kaliforniya ştatındadır. Lâkin yollarda qazalar o yerde pek azdır. Çünki çoqusı toqtavlar maşinalar azlığından azlanadır. Bir künü Parijde aydut bankını hırsızlay. Lâkin suniy toqtav neticesine politsiya hadimleri onı tutalar. Aqmescit ise yıldan-yılğa böyle toqtavlarda daa terenleşe. Buna baqmadan aydavcılar aydavdan quvanalar ve daa ziyade maşinalar artalar.